और पवित्र आत्मा के नाम में को जला करके हम, चलिए, हम चेयरमैन क्रिसमस को मैं अनुरोध करता हूँ। Khaikha, tini oro khaikha, it is my constituency, all are, they are my voters. So, this is a great day. We are about to celebrate Christmas. The lesson, the message, we cannot share our people these days. Chwng chini kok chwng sai, chwng chini sete kok kaham sanai tongo, Kaitor ni kok, Bugra ni kok. Karon borok hwnkhe bo bai tongwi phainai, borok je speech sao, kaisa kaisa speech sao, kaisa kaisa kok sao. Borok o kok sanani bagwi o hayungni borok rokno discipline, way of life, means of life, life no manage khaiwi shanti, sukhi jibon nini life no tlang thangnani bagwi borok dik nirdeshona khaio. They show our life, our path. Chini lamano borok phunugo. Aboni bagwi motha nango. Discipline hodao, dophao tubunani bagwi motha nango. Eastern Believer Church is one of the motha unit. Hayungo kwbangma jagao no borok o samung khlai tongo. Bugrani bumungwi, Kaitorni mungwi, chini Jesus ni mungwi. Kok hwnkhe hai se, miya bo ang ma saka kaisa program o attend khai phuru. Oro bishop, chini father, jotono ani kha kaham, tei Eastern Believer Church ni joto member rokno ani kha kaham hamjakma yapharo tei advance Merry Christmas ni bagwi kha kaham chibai tei tongthokma yapharo, chwng jotono tongthok lainai. Chini bisingo obo hai motivational speech, obo hai Kaitorni kok kaham, Bugrani kok kaham chwng nango. Thangwi thangnani, tongwi thangnani, chai thangnani bo nango. Aboni bagwi chwngno discipline phwrwngnai sabo. Chini Tripura o hwnkhe tabuk chwng naidi uneducated, sikha kwrwini bagwi chwng superstitions twi tongmani bagwi chini o dopha kwlwkjak. Superstitions mane, taisini chini bishop sai thangkha. Pap mukto wngnani hinkhe khe wak rathardi mwtaio, tok rathardi, pun rathardi mwtaio, hai khe se nini pap mukto wngnai. Kisu kisu ochai khe sao, waisa khe kerang bai mwtai rwdi, manthokya manwi bai mwtai rwdi. Waisa hwnkhe wak bokhorok bai rwdi, waisa khe pun bai rwdi, tok bai rwdi. Haino se chwng bigra mal mata rathaui chwng khulumlaima bai chini ruk, chini pap site swlaijakno. Chwng superstition, mwnago tongmani bagwi chini o dosa. Aboni bagwi chini rwng nango, education. Education jokhon nwng mankha hwnkhe, Bible de kaham, Khristoni lama de kaham, tei kumuni lama de kaham, nini cherai automatic, nini cherai generation no chwng aswk phwrwngna nangya, phaidi chwng bai, phaidi chwng bai girjao, church o phwrwngna nangya. Borok, borokni lama no choose khainao je, yes, this is the lama kaham, this is the way I have to follow. Aboni bagwi chini education, chini cherairokno education rwi maya hwnkhe chwng o mwnago kwlwgwi tongnai. Say example, noi naidi o chosma. Without chosma, I can see my Android mobile text also. Borok hamya de phone khai tongkha, minister de phone khai tongkha, norok de phone khai tongkha, ang ani mobile o ang tabo nukya. Karon wngkha ang already 47 ani boyos wng thangkha, ani mobile aro 47 boyos wng thangkha. 40 ni pore khe chosma nango. Je nwng chosma khopnai, now I'm clear. I can read all the names, fathers, bishop and other dignitaries, jotoni bumung pori mano. Sikha hwnkhe chini chosma. Education hwnkhe chini chosma. Kaham hamya, bobo kaham, bobo hamya. Nini mobile o sabo phone khai tongkha, borok hamya da phone khai tongkha, borok kaham da phone khai tongkha, nwng identify khai, nwng receive khai mano. So, education is first. Education kwrwi khe Kaitorni je holy book, Bible porjonto se chwng pori maya. Ar bwswk kok kaham swijak tong, abo chwng pori maya. Aboni bagwi chini cherairokno chwng education chwng ma rinai. Ani bwsarok Don Bosco school o poro. Taklai bwsa Don Bosco school, missionary school o poro ba, baba taklai le chwng Christmas palai, bui jotono Christmas palai. Semano hwnkhe Montang palaio. Taklai kunu jaga palainai hinma, ma hino, borok sio. Environment chwngno hai khe tisao bo lama chwng thangnai. Agami dino ani bwsarok bo jaga thangnai, borokno choose khainai, nini bwsarok bo jaga thangnai, bono choose khainai.